Ioannes Calvinus lectorii. In prima fuius nostri operis EDITIONE, quia eum quam pro immensa sua bonitate, dominus succesum dedit minime expectaba, leviter maiori ex ut in MINUTIS soperibus firi solet, de functus eram. Verum con intellegram eo piorum fere omnium favore exceptum esse, quae nunquam voto expetere, petre, nedum sperar ausus fissem, ut mihi plus multo de ferri ex animo sentievam qua essem pro meritus, ita magna ingratitudinis fore nisi adio pro in me studis, ac mea industriam spontinui tantibus, responder saltem pro mea tenuitate co ne quid secunda editione temptavi sed quoties deinde excusum fuit opus non nulla que sione locupleta fuit Et si tamen laboris tunc in pensi, me non painit ebat, nunc antamen mihi satisfeci, donec in hunc ordinem, qui nunc proponitur, digestum fuit. Nunc med disse confido, quod vestro omnium judicio probetur, Certe quanto studio ad operam hanc ecclesiae Dei praestandam in cuburim, luculentum testimonium pro ferre licet, quod proxima hieme, du ex si a febre quarta ana, mortem mihi de nuntiarii, quo magis urgebat morbus, eo minus mihi peperci, donec librum superstitem relinquerem, qui tam benignae piorum invitationi, gratiam aliquam rependeret. Malu isse me quidem citius, verum sat cito bene. Opportune autem pro dice, tunc putabo, vi sensoro uberiorum ad hu quanta fac, fructu aliquem ecclesiae dei attulisse, hoc mihi unicum votum. Et sane mecum malagretur, nisi unius dei approbation contentus, vel stulta et perversa imperitorum hominum, velini quod maligna in proborum iudicia contemnerem non vis deus et propagandi regni sui et ad iuandae publicae utilitatis studio animum meum penitus ad dixorit mihi quoque probe conscius ipsum et anglos testes habeam nihil ex quo ficium doctoris in ecclesia suscepi mihi fuisse propositum quam ecclesiae prodesse sinceram pietatis doctrinam asserendo. Ne minent amen esse puto, qui pluribus impetatur, mordeatur et laceretur calumnis. Cui am suprelo esset epistola, certo resciui Augustae, ubi conventus ordinum imperia gebatur, sparsum fuisse de mea ad papatum de effectione rumorem, et cupidius quam parerat in aulis principum exceptum haec est scilicet eorum gratitudo, quos certe non latent plurima constantiae meae experimenta, quae, ut calumniam adio foidam respunt, ita bea mea pudomnes aecos et humanos iudices tueri deburant fallit orauten cum tota sua caterva diabolus si me puti dis mandaki sobruendo hac indignitate fractiorem vel magis lentum fore putat qui ad deum pro immensa sua bonitate taturum mihi confido ut in cursu sanctae suae vocationis, aequabili tolerantia quabli persuere cuius rei nomen hac editione documentum pis lectoribus exhibeo Porro hoc mihi nisto labore propositum fuit. Sacrae theologiae candidatos ad divini verbi lectionem ita praeparare te instruere ut et faclem ad eum aditum habere et in offenso in ea gradu pergere Sic Siquidem religionis sumam omnibus partibus sic mihi complexus esse videor et eo quo ordine diges ut si quis eam recte tenurit, et non sit difficile statura et quid potissimum quaerere in scriptura et quin scopum quid quid in ea continetur referre debeat Itaque, hac veluti strata via, si quas post hac scripturae e narrationes edidero, quia non neces abebo de dogmatibus longas disputationes instituere, et in locos comunes evagarii, eas compendio semper stringam. Ea ratione, magna molestia et fastidio, pius lector sublevabitur, modo praescentis operis cognitione, quasi necessario instrumento praemonitus accedat. Sed, quia fuyus instituti ratio in tot meis commentaris, quasi in speculis clare apparet, re ipsa malo declarare, quad sit, converbis praedicare. Vale, amice lector, et si quem ex meis laboribus fructum percipis, me precipus tuis apud Deum, Patrem nostrum, adiua. Geneuae calendas augustas, anno millesimo, quingentesimo, unde sexagesimo. Quos animus fuerat tenui excusare libello, discendi studio magnum fecere volumen ego ex eorum numero me esse profiteor, qui scribunt proficiendo, et scribendo proficiunt. Augustinus in epistola septima.